Кьазым Агрба ихьӡ зху Џьырхәатәи абжьаратә школ сынтәа 110 шықәса ахыҵит. Абри аамҭа иалагӡаны арахь раԥхьаӡа адыррақәа рдунеи ахьшьаҿа еихызгаз рахьтә иҟоуп Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа аҵарауаа, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, афырхацәа, аҭыԥхықәра аҳәынҭқарра ҭыԥқәа ирхагылаз, иахьагьы ирхагылоу. Абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ашкол напхгара арҭон 11-ҩык ауаа. Урҭ ирызкыз астендқәа еиҿкаан, дара ргәаладыршәон ашкол иамаз атрадициақәа, ирылацәажәон абрахь имҩахыҵыз. Аԥсуа қыҭақәа рҿы 110 шықәса раԥхьа ашкол аартра ари ҭоурыхтә хҭысуп. Ашкол аҵара аныхабаауп. Ара ашкол аныҟала, уи амилаҭ ҿиҭ ҳәа иԥхьаӡатәуп. Ишәыдаҳныҳәалар ҳҭахуп, абри шәеиҵыҵуа, аклассқәа ҳзымхаӡеит ҳәа шәҳәо, аҵара министр ахь убас ааԥхьара ҳашәҭуа, аихагылақәа ҳзымхаӡеит ҳәа, ҳаԥсуа хәыҷқәа рацәахеит, абааԥс, шәҳацхраа ҳәа шәҳәо, убас, убас. Аԥсҭҳәа, аԥсҭазаара аиқәырхара ақыҭа ашкол ауп иҟоу. Ҳаибасны ақалақь ахь ҳцоит, 11-тәи акласс аттестат азы арахь ҳаауеит. Усгьы ҳамоуп. Ҽаанбзиала шәнеи, зегь раԥхьаӡа иргылан. Абри ашкол аҭоурых амоуп. Ара абжьаратә школқәа ҩба ҳамоуп, харҭәаан акы ыҟоуп. Ари ашкол аркра мариоуп, аха маҷк иуадаҩхоит нас аартра. Иҟамлааит ҳАԥсны, Анцәа ду имчала, ашкол акит ҳәа ҳҳәо анцәа иҟоумҵан. Ахәыҷқәа аԥеиԥш бзиа змоу, аҵара аҵара аганахьалоума, ашәаҳәара, нас ара ижәбеит аклуб, иара убри амышьҭахь аспорт аганахьала, абри аԥеиԥш зегьы еиҵазааӡаз, иахьа зыӡбахә ҳҳәо абри ашкол анапхгаҩцәа 11-ҩык иҟоу роуп. Абри ашкол аҩнуҵаҟа иҟоу аҳауа, абри ашкол аҩнуҵаҟа иҟоу адоуҳа ҳхәыҷқәа ирнаҭо даҽаџьара ироураны иҟаӡам. Абра саргьы, нас, жәдыруеит, сашьа ихәыҷқәа, имаҭацәа, Анцәа иҿынтә хҩык асабиацәа ыҟоуп. Абра иалганы сара џьаргьы изгарц сгәы иҭаӡам. Убырҭ раамҭа анааилак рнапы кны абри ашкол аҿы иааргароуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, дпрофессорымхаргьы, ауаҩра, аԥсуара, зыԥсадгьыл гәы зызҭоу, зыбызшәа еиқәзырхо ауаҩра абарҭ ишрылҵо. Ашкол зыхьӡ аху Қьаазым Агрба ижәлантәқәа рыхьӡала аԥаратә ҳамҭа ранашьан ашкол анапхгара. Аԥсуа ҵас аҿар рааӡара, жәытәнатә аахыс ҳмилаҭ амцажәла еиԥш еимданы иааргоз, аҵас рқьабз аиқәырхаразы иџьабаа ду адан иаамҭаӡамкәа зыԥсҭазаара иалҵыз ашкол аиҳабы Назырбеи Габниа. Абраҟа еиҿкаауп ашәаҳәаҩцәа ргәыԥ, насгьы иазгәаҭатәуп Аԥсны анҭыҵгьы қәҿиарала ишықәгылоу ахы иақәиҭны аиқәԥаразы аспортсменцәа. Ашкол анапхгареи аҵаҩцәеи аимадара бзиа рыбжьоуп, хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуази дареи, убас аклассқәа руак рыхьӡ ахҵоуп абраҟа иҭахаз. Я хочу пожелать этой прекрасной школе, чтобы она росла, она росла не только внутри, но и снаружи, чтобы детишкам здесь места не хватало, чтобы как можно больше детишек было, чтобы было развитие, чтобы все начинания, всё, как у нас говорят, язык начинается в семье, а закрепляется в школе. Вот мы сегодня сидим, между собой тоже разговариваем по этому поводу, обращаем внимание. Нам очень понравилось, что практически всё мероприятие проходит на родном абхазском языке. Это очень Шәышықәса инареиҳаны ашкол иамаз атрадициақәа реихаҳара дазааԥсоит иахьа уи иахагылоу Дифа Назырбеи-иԥҳа Габниа. Лара лоуп изыбзоуроу ари аиқәшәарагьы. Насгьы лара ҷыдала иазгәалҭеит ари аиԥылара аиҿкааразы ацхыраара шыҟарҵаз Аԥсны анапхгареи Риҵатәи амилаҭтә парк аиҳабыреи. Аҵыхәтәаны еизаз зегьы агәахәара рнаҭеит абраҟа еиҿкаау ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа ргәыԥ Кьараз ақәгыланы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.